Tua hi maicham, chuteng le tunia aum talou, alung, chuteng le gam le nam a dinga hinkho ana phal ho jal a tunia ikikhop thei u ahi jeh in, imakho uva ilungtup u molso a um theina dinga tunia hi maicham isem u ahi jeh in, tunia maicham kimthempu Reverend Pu phat ina peuvin ahi. Maicham koi nom um jongle na koi thei u ahi. Hung kikhom mipi nabonchauvin, kajana chibai kahin bol in ahi. Tuni hin igel a hile, lhaset set um, lainat nat um chu hihen lang hijongle, phat chomcha Bible chang khat ani cha a konin tilkhouna thu kahin seinom in ahi. Hiche ihin simdoh uva isei masang uvin, maicham koinom ho jousen hin koichai uvitin, khuche jou tale aban kahin seipeh ding ahi. Lunggel khat, bantha khat, pheiphung khat in sonin, manote i gam le nam ding, khat le khat kivo sang na tu tau hite, koima kikhen thei i hi poi. I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Songpi songchang i thetu bang cha in, kithetu dildil taute tuni hin, nang lolhi chu kei lolhi jong hilou ham, cholkhom tautin nomkhom taute. I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Koi ding changin, koi chai u ahi tale, aban chomcha hin sei ing kating, phat kan sao lah lou ding ahin. Ajeh chu blessing prayer ti chu phatthei hamlou vang phatthei thumna, taona lamkai maimai ding chu kahi jeh in, adang tampi sei pong kati. Ahin, kum 2023, May tarik 3 ni, nikho a pat a hi, eiho hi, melsetah a ichenkhompiu, isopiteu, ti jeng hutin, Meitei te ho toh, gal le tol a ihung kisat phat u ahi. Ahinla, hiche hin igel a hile, tunia injoin conduct pa in asei, eiho chulanga kivui ho hi mi 65 lang vel ahi. Hiche ho hi gasei dingin very innocent na, Kho hephalou a. Kho hephalou dia um. Pathen ngaima hi da tare le. Aumnauva koima suse louva. Um uva hitabanga phut lou louva ahung um phat na chu. Jamna ding tomo a, suhna ding tomo a. Hitia chu amaho in. Mangboi la bol banga chu deilou bol a kibol uva ahi. May tarik 3 ni jan chun kei jong mun chom a um kahi jeh chun kachenna in abon a kihal a imacha ladoh lou kahi. Ahile, hiche jou chun phat chomkhat jouvin chate ho mun chom cheh a ajam cheh u le, amaho ucha jong chu kho chom cheh a um phat uvin, amaho suhtup lou khoh jeh chun kahung doh in Kangpokpi kahin jon in, hiche a kon chun chate ho chu kahin huikhom in, Deacon Board hon eigelpeh uvin, eigonpeh uvin, Kangpokpi Central Church KBC a lai chun accommodate eibol uvin. Ahile June tarik 2 chun Pathen lenggam na katohna, Pastor a kapanna, houbung kho chu ahung kisuse kit tan, ahung kihal kit tan ahile, ka quarter jouse abon a kihal lha kit ahi. Ahivangin hiche pettah a kagel chun, Matthew sunga Pakai Jesu Christa in ana seidoh chang khat khu kageldoh in ahi. Hiche ho jouse chu abon a ngat le tui in asuhmang thei ho ahin, Pathen in kei le kachate, kaji, lhagao vang, amaho khut a suhmang dingin eikoipeh lou jeh in Pathen kathangvah e kana ti ahi. Hiche a kon chun ima neilou, kakivonna hilouva chu adang chu ima hung kipodoh lou ahi. Ahinla Pathen in banbanin lampi ahin gongin, angol in jong akium pon, chule genthei kiti henlang hijongle, hitia chu vetset lomlom a gentheina vang chu amite eipepoi tia hi kala ahin, Pathen kathangvah in ahi. Tunin kagel a hile, keima tah dinga jong mihem kin thisan pu kihi jeh chun, kathisan in apo jou lou phabeppi hi kamitlha kilang jingin, ajeh chu kei dinga jong kachate, ahilouleh ka insung mi ijat ham khat chu thi ahi. Akibol genthei uva, hitobanga gimtah a bol uva athi ding kona apenna diu agim chu kangaito na hile, kapo jou ji pon ahi. Anu apa sat diu ahin, asopi u anao sat tei diu ahin, panpi ding ahin ho diu ahi. Ahin, Pathen in amite vang chu jumlou dinga eikoi u ahi tin kala nalai jin ahi. Tahsa dingin, ichenkhom nau, ichen nau gamsunga hi aboncha kihal a cheng ihiuvin. Ahivangin, eihon ithum masat u hilou, eihon idel masat u jong hilou, amaho mama in separation ihin bol uva tunia hi, amaho jong thinglhang kal thei talou, eiho jong phaitol lut thei lou ahi. Hiche hi amaho jong in ihin hinkhenpi u, hiche chungchon a chu eihon tuna hi separate administration hi demand ibol thau ahi tin kala ahi. Hijeh chun kagel a hi, phaitol sunga ichenkhom nau muna, pohnat um pen, Pathen lhacha hon kapohnat pen u chu Pakai maicham kiphulhulhna ho jouse hi ilungthim a kikapin ahi. KCC jong college, hospital, office, abon a kihal lhai chu. Ahilouleh, chan ham khat a kisuse chu. Ahile, phai sunga hi CBCA jong, chukit le KBC jong, VBA jong, ICI jong, ijat ham khat chu houin ho hin kisuse. Hiche gu chu hilouvin, Pathen lenggam na itoh nauva, nahon manbei a namu u hi, manbei in hom in ti chu mission jousen ibol u ahi, missionary ibol u ahi. Meitei kol ijat ham khat chu, jat dang te ho, hama paoma ho jong, Pathen ihousah ho ijat ham khat, amaho jong tuni chan in akap u ahi. Amaho jeng jong chu bolgim a um ahi. Tutun jong keiho a dinga missionary ana kigoi ho, sopiu Meitei ho, guhthim a phat ong kah kah le hin phone a kona chu taona nahin manpi in tia kataopi jong hi mi phabep pi chu um jing nalai ahi. Jam seh jongle, amaho chu eiman kibol thei lou ahi. Amaho jong in ahin bol uva, on phat nu min ahin mu louna ding, achanga um a thip pet ham ahilou le, akisel pet ahi teng le, guhthim a ahin bol uva, Pastor, taona nahin manpi in. Tua hi guhthim a kachanga kaum pet nahi tia request ahin bol a, het kham kham a chu hitia chu, akah le, ihet kham kham a Hindi a chang khat chang ni kitho a na taona imanpi jong um ahin, Meitei pao a imanpi jong aum in, hiti chun akimanpi in ahi. Ahin Pathen in hiche a genthei hesoh tah a hin jop pai jeng nge, hapen in hung peng ing kati. Genthei hesoh tah a, akijep ma, akichil dang a, ipi ham, bolgimna jat chom chom a kibolgim a, anu apa kouva, sopi u nao kouva, koiman o kija talou. Kigel a hi, ka di tailou chu adang umlou ahi. Ahin Pathen koma eihon tunia itaona diuva deisah chu ipi ham tile, Gospel John bung 15 chang 7, chang 4 chang 7 na, hiche chang teni hin simdoh ing kating, chomcha in Pathen thu a kahung houlim ding ahi. Keiya um jing un, kei jong nangho a um inge. Abah lengpi guiya umlou le, achanga agah theilou banga chu, nangho jong keiya na umlou ule, nagah theilou dingu ahi. Anina a chun, chang 7 na hin, nangho keiya na um uva, kathu nangho a um jinga ahile, nagot chan thum un kibolpeh ding nahiuve. Pathen in athu phatthei boh hen. Hiche a gasei be nom chun, chang 9 na a Pakaiyin ana seidoh sahna hin ivet na hile, Pan keima eingailutna, ken Pa kangailut banga, hiche bang banga nangho jong khat le khat nakingailut diu ahi ti tunia amoulimsa ho igeldoh uva ingailut nau vetsahna a tunia hi adam nalai cheng ho jong Pathen phattheibohna hamlouvang ichan nadiuva itao diu hi tunin athupi pen khatna kalah ahi. Anina a chun, keiman kapa thupeh kanei banga hi, nanghon jong keima thupeh hi nangailut uva, chule kathupehna hi naum uva kathu nangho a um ahile, hiche ho ngailutna jal a chu keiman nangho ijakai nabol jouseu, kamina kibol jouse chu Pa a kona suhbulhitna um ding ahi, ati ahi. Tunin eiho igamkai sung uva, Kangpokpi, chule Saitu, Saikul, chukit le district jat chom chom a kona MLA 10 inei ho jong damsel cheh uvin, Pathen henga kipa thu isei uvin. Ahin, pitai hoilai, hita khat abo pau chu. Thanlon MLA pa hi khatvei chun YouTube khat na akihou, min akihoulimpi na kamu na hile, kapuna lheh in, hahsa kasa in, ama vang hi MLA ho lah a, ipi ham, ahinkho hi, adinmun hi hahsa tah khat dingin kamu e. Ahinla, hiche hin MLA 10 ho jong, Guwahati hihen lang, Aizawl hihen lang, chule Delhi hihen lang, hoilai mun hihen lang hijongle, kilungtoh tah a pan ahin lah jing nau chunga, Pathen in amaho jong amalam uva tohgon ho nampi a dinga lunggel tohgon anei ho jouse hi Pathen a konin suhbulhit in umhen ti chu kasei nom in ahi. Tunia itaona diuva kadeisah chu ahile, hiche laiya i Bible chang u hin, the power of prayer ati ahin. Hi, ati hi. Cha hi lai hi. Hiche a power of prayer ti hi Bible a eiho atahsan chaten imu chu ivetna hile, Matthew bung 21na chang 22na ahin, tahsan tah a taona chun thil kidang nasatah a abol ahi ti imu in. Anina a chun solchahte natohna sunga hin ivetna hile, Paul le Silas chu jail a um ahin, kihenna in a um ahi. Vahchoi la asah lhon a taona aman lhon chun lingpi nasatah ana kihon in, akihennau bul ho jouse chu Pathen thahat jal in ana kilham in ahi. Chujongle, hitobanga Pathen mite, Pathen in ataona asan banga chu tunia eiho jong igamtup u, ideipen u, bul eikituh jing pau kilhap theina dinga chu Paul le Silas Pathen mipa teni in lunglut tah tah a apehna Pathen in adonbut banga tunia eiho jong hiche a dinga chu lunglut tah a itao uva ahile, Pathen in itaonau donbut louva eikoi lou diu ahi ti kakinem in ahi. Hitoh kilhon chun tuni hin muntina um sopi u le nao, ana molemsa ho, insung mite ho jouse jong, chukit le igam le inam diuva hinkho ana chan Kuki Zo chate ho ahi. Tua adam nalai chan ihiuvin, ibonchauva lungkhat le thakhat a idinkhom uva, idoudal jing theina diu le ilungtup ingaichat ho mu a um theina dingin, Pathen in ama a beh jing uvutin, Pakai toh kilhonkhom jing leu hen, aman ijakai a itaona ho eisuhbulhit peh uva, ibul kihenna ho jouse jong eilhakdoh peh diu ahi. Chujongle ingaichat ho jong aman eisuhbulhit peh diu ahi. Tunia tao diuva deisah khat chu ahile, Central Government, Central a natong ho, amaho jong Christian hilou tampi atamjo ho ahiuve. Ahivangin Pathen in alungthim sung uva ngailutna einei theina diu, lungkot ahon theina diuva jong itaopi u ngai in ahi. Tunia eiho MLA ho jong, chule inam pumpiu jong, hiche a dinga hi lungkhat a ipan uva, hiche gamtum khat hi ineidoh masang seuva vang chu mite noisea chu ium jing diu ahi ti hi, eihon jong ilungthim uva ina gel jing diuvin katahsan in ahi. Ahin achaina in, vannoi pumpi a thusim ho ivetna hile, history ho ivetna hile, galsat hon bou jona pon lah makha jin, galdou maimai a defense bol hon vang jona pon lah akhai u kasimdoh khapon ahi. Chuche hi ahile, hiche ho dinga chu jona pon lah khaina dinga chu eijong kipat angai e ti hi achaina keiyin nampi ho henga kasei nom in ahi. Hiche toh kilhon chun, Pathen in eiho eipeh bang uva hi, eiho jong Pathen a dettah ipan jeh uva tuni chana hi Hichan geiya eikigimbol vang uvin, Pathen in eipanpi uvin, ahung konna jouse uva jong Pathen in eiveng uvin, tun jong igamsung u, i frontline ho, ahilouleh mun chom chom a Pathen panpina jal a tuni chana lungmong a i um thei uva, ahung teng u jongle amaho kisuhmona tampi aum hin, avetsah hi ahile Pathen eiho lama apang jing nalai ji ti hi kinem lal pou hite ti chu chomcha tilkhouna thu a jong kahin sei ahi. Chukit le tunin CoTU in adeh deh a hitobang program ho nahin gon jing uva, nangho nahung lamkai jing nauva, CoTU lamkai ho jong Pathen in na insung cheh uva phatthei naboh u hen lang, damna napeh u hen lang, chule nampi a dingin nangho jong lunglha luhel in hung pang jing uvin ti hi temna kanei nom in ahi. Mister Kilhon chun, injou a chulai program dungjui u chun taona ahitah ding jeh chun, cha a taona a dinga hi elected MLA ahin, Sahelkai ahin, Kuki Inpi ahin, church leader ahin. Chule Kuki Zo nam mipite a dinga taona blessing prayer ti khat um ahi jeh in hiche a taona ding ahin. Kei dinga katoh khompi ti mai inge kati, Pastor Reverend ho jouse toh langa hin hung doh uvin lang ding khom u hite, keima chang gup tao hilouvin, mipite ho jong ana ding u hitin, keiho chengsen oging in taona hin nei uving kati. Achaina a chun, minister a kei kahung pan tah jeh chun, achaina keiman hin nei inge kati, tunia maicham ho ahin, ijakai ho lhandohna toh kahin nei uva, hiche taona chu ahung kichai chai le keima phat jong achaina ahitan. Keiho chengin oging in taona hin nei. Mipi jong iboncha na ding u hite. Boncha na ding u hite. Tao u hite. Hallelujah. Abraham Pathen, Israel Nampi la jong asa thei pouvin, genthei na bang in, hijongle ataona nasatna, agam u nakiledoh sah kit bangin, tunin jong Pakai, gentheina hahsatna tampi kachunga um jongle, kalampi diu, leigot, Pakai, nikhat le kalampi u kan chu, Ka nam diuvin, ka gam diuvin, ka chenna diu gam nangma neisel ham. MLA ho nangman kidang tai. India gam sunga nangma houlou MLA ho, minister ho, MP ho. Pakai, hitabang hahsatna katoh jing lai in, nangman api lou teu mang eu Pakai. Tuna ka maban hin kho jouse na khut a hin lhana. Na chate nangin nei lamkai, Mose na mite apui bangin nangin nei pui jing uvin lang. Chona chan gei nangin nei pui jing uvin lang. Atop chan gei lungkhat a ding khom a, na ngailutna hou sunga ding jing nangin lhagao nei vil jing un tia Pakai tuna. Na lhacha khat in a, ka jat ka nam ka mite dinga ka tao. Ka taona, ka thisan mal nunga jinga, ka thum ho, ka thei boh pi jing u. Ka pu Abraham, Isaac, Jacob Pathen, na koma kipa thu kahin sei uvin, na min ka thangvah uve. Pu Pakai, na hin ve temun, nangman keiho jong vannoiya nam khat dinga nei sem u Kuki Zo chate hi, O Pakai, ka chung uva thilsoh ho hi nei hin ve temun Pakai. Tunin na kengbul a ka hung dilsuh uvin, na angsunga ka hung kun un, nanga konin panpina ka hin thum un ahi. Amen. Pu Pakai, tunin CoTU lamkai ho, team chom chom a um ho ahin, medical langa ahin, chule defense langa ahin, chukit jongle hitabanga chu general a lhangpi a mo hin pu ho, CoTU lamkai te ho jouse jong, achung uva Pakai nangman damna pen lang, a insung cheh uva jong damtheina pen lang, amaho le atohkhom society ho, lamkai khompi ho jouse jong kilungkhatna lungthim a kankhom dingin na koma ka taovin ahi. Chukit jongle Pakai, tunin ka chennau gamsung district chom chom a kona ka kilhendoh u MLA mi 10 ho jong, Pakai nangman apanmun cheh uva hi, amopohna cheh uva hin, nangman thahat tah a dingchah jinga aum theina diuvin jong nanga kon panpina ka thum in ahi. Lungkhat a dinkhom jing uva, Pakai lunggel khat a ma atum khom jing theina diuvin, ka kilhendoh u MLA ho jouse le insung mite, Aji acha ama chunga nangin damtheina, phattheina pen tia nakoma katao ahi. Chukit jongle Pakai hiti chun UPF, KNO hin India government toh hitabanga agreement soi abolnauva amaho jong lunglhal u hela, kanam mite ding le kagam diuva hi Pakai thakhat tah a tha ajeh khom jing theina diuvin, amaho jong akah lah a asuse thei, ahilouleh lungthim se hin jap lut thei Satan thaneina ho jouse a kona naven a, kilungkhat tah a din khom jing theina diuvin jong Pakai nangma panpina kahin thumin ahi. Hatchungnung pen Pakai, thanei chungnung ka Pathen, nangma Pathen a kanei u ahi, nangma a kingai kahiuve, nanga kaum jing laiseuva nangman keiho dinga thilpha tampi neigonpeh diu ahi ti kakinem in ahi. Hijeh chun tunin, achesa May tarik 3 ni a pat a tu lha 9 channa geiya, Pakai kalah uva nunao chapang, kachateu, ahilouleh kasopiu, kanu kapau, mi tampin eina molliamsan tauve. Pakai hiti chun mihem bol a kibol louva thisan kisoh a, ahilouleh thigim neitah a thi a kithat tampi ho jong kalainatpi uve. Pakai amaho thisan jal a tunia damna lai chengse hin, O Pakai nangman tha neipeh uva, lungkhat tah a kadin khom uva, gam le nam khat tumtah kasemdoh thei uva, kaneidoh theina diuvin, Pakai kamalam u lampi nangman neihonpeh uvin, neisemphatpeh uvin tin jong nalhachate hon na angsunga kahung taovin ahi. Vo Pakai, tunia hung kikhom mipi jouse jong hi nangman Pakai kachung cheh uva phattheina neipeh uvin lang, damtheina neipeh uvin lang, lungkhat tah a Pakai nangma angsunga dilsukhom jinga taokhom jing thei dingin phatna neipeh uvin tin nahenga kataovin ahi. Tunia Pakai ahung kikhom chengin, kapu kapa teho kilhaina maicham hung kiluidoh banga, keihon jong hiche kilhaina maicham kahin luidoh u hi. Vo Pakai, nangman neilunglhaipeh uvin. Pakai nangman nalunggot a phatthei neibohpeh uvin. Amavang keiho dinga kangaichat ho jouseu suhbulhitna maicham dingin na angsunga gimnamtui in hung lhung hen tia nakhut thenga kahin lan ahi. Hatchungnung Pathen, kataonau kathumna ho hi keima hon kalunggot cheh u nakoma kathum u ahi. Amavang nangma lungdeilou le nalunggot lou kathum kha um le neingaidam uvin Pakai. Kathum u kangaichat ho, nangman pha neisahpeh ho, neihetpeh ho jouse chu bukim keiya lhasam louva phatthei eichan tadiuvin tia hingjing ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Tou taute.